BSA, apa kabar? Sehat selalu. Mantap. Hari ini kita mau camping di tebing Rumbi, Tanah Merah. Lama kita nggak nge-vlog karena habis vlog kita yang terakhir kemarin ada hujan yang deras kan, itu waktu di vlog terakhir itu ternyata banjir. Kolam kita kebanjiran, di mana-mana banjir. Jadi kita menata lagi, memperbaiki kolam-kolam BSA yang banjir pakai alat berat. Nanti videonya ada di sini nih. Seperti itu ya teman-teman ya. Jadi kemarin kita ada musibah, sekarang baru kita udah ditata kolamnya, ada waktu senggang baru kita nge-vlog lagi. Ikuti terus keseruan kita. Kami sangat memohon dukungan rekan-rekan sekalian agar video ini tetap terus berkembang dengan cara like, comment, share, dan subscribe. Bila mana ada masukan dari rekan-rekan sekalian, silahkan komen di kolom di bawah. Terima kasih, selamat menyaksikan. Oke, kita ganti ban dalam dulu, dibawa keluar sama Diki. Wah, baru datang nah ini. Tambal ban. Bannya bocor. Aduh. Mantap. Nah, perjuangan nih guys. Perjuangan. Seru. Makan malam. Makan malam hari ini. Bayam, tumis bayam. Ada tahu, ada ikan asin. Pantai, lokasinya tenang, nyaman. Mantap. Oke, ini menu makan malam kita. Anginnya kencang. Tuh lihat tendanya.
Oke, ini suasana malam hari jam 1 malam. Diki baru selesai masang tenda. Yono masih cari udang, kerang. Bakar rundang. Sekarang waktunya jam 1.30. Saya mulai ngantuk nih, sepertinya harus tidur. Saya di dalam mobil, si Diki sama Yono di luar pakai tenda. Selamat malam, selamat tidur. Tenang. John. Baik rekan-rekan, itulah video camping singkat kami. Semoga sedikit bisa menghibur rekan-rekan sekalian. Lokasi camping kami dekat dengan Pantai Tanjung, Kutai Kartanegara, Kalimantan Timur. Lokasinya sangat aman, nyaman, dan damai. Bagi rekan-rekan yang ingin camping di lokasi ini, silahkan mencoba. Bagi rekan-rekan yang menyukai video kami, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Sampai jumpa di vlog BSA selanjutnya. Semoga rekan-rekanku sekalian diberikan kesehatan dan rezeki yang lancar. Amin.